Fake news. Black Barbie, nagpa-funrun ka ba? Oh, na volleyball. Ay! Bang! What the assist to Oh, sayang! Oh, sayang! At isa Malelo for the rebound. Sayang! Pass to Sierra Madre. Sierra Madre, wala for the foul of Rapunzel. Barney, kita Marcel. Atisa Manalo. Eto na si Atisa Manalo. Atisa Manalo passes to Sierra Madre. To Atisa Manalo. Teka mo. Wala. Wala, sir. Ang laki naman ni Rapunzel. Oh. Go, sir. Ay! Wala. Masayang. Filipa, pasok! Oh, pass to Sir Sherwin. Oh. Ano ba, go? Oh. Volleyball. Ayan sa Manalo. Pass to Chloe to Sierra Madre. Wala. Rebound ate sa Manalo. Ate sa Manalo. Kaya mo yan? Ate sa Manalo. Wala. Oh. Yunes, pass to Barney. Tita Marcel. Wala ba rin? Spike. Buto na lang nandyan si Sierra Madre. Pass to Atesa Manalo. Atesa Manalo sa labas. Sayang. Teta mo ka. Nakagawa ni Filipa. To Chloe. Filipa. Pass to Teta Nenya. Teta Nenya. Nagbabargabula na sila. Oh. Tanggal ang silait. Yeah. To Rapunzel. Step up. Kailangan si Rapunzel ang Oh, fake news. Piratino. Ay, nasi na. Sayang. Sierra Madre, wala. Pasa nyo kay Atisa Manalo. Yes. Intersected Atisa Manalo. Oy! Binali po. Rapunzel. Wala, sayang. Sierra Madre na naman. Sierra Madre. Oh, Oy! sayang. Pinaikot. Black Barbie. Nagawan. Wow! Galit yun! Oh! Yan. Okay lang yan. Yun is. Wala. Rebound. Rebound. Atesa Manalo. Eto na si Atesa Manalo. Atesa Manalo. Ipakita mo kung sino ka. Atesa Manalo pa rin. Nagbabalibol na sila. Yan. Wow! Perfect, Sierra. Go. Teka mo! Ay! Magdadak! Oh! Talaga, Sierra Madre! Oh. May mawala, may mamarin! Binangga! Yes!